Apa kalian tahu dari sekian banyaknya burung yang ada di Amerika? Ada satu burung yang memiliki kelincahan seperti ninja, dan keunikan tersebut terjadi saat proses perkawinan. Yap, ia adalah white-collared manakin. Pada saat proses perkawinan tiba, sang jantan akan mencari tempat bertengger yang lebih rendah, yang akan dijadikan panggung, sebuah pertunjukan. Pertunjukan diawali oleh si jantan yang melompat ke sana kemari, dengan kelincahan yang luar biasa seperti seorang ninja. Hal ini ia lakukan agar betina bisa mengakui ia layak atau tidak menjadi pejantan. Dan terakhir, ia berhasil membuktikan bahwa ia layak sebagai seekor pejantan.